Pedro nega dala ida, Pedro nega dala rua, Pedro nega dala tolu. Maibé se ita haree iha Kisah Para Rasul kapítulu 1 no kapítulu 2, no halai mós ba kapítulu 3, Maromak uza Pedro maka'as liu fali. Tanba sá? Tanba Pedro rekoñese ninia sala. Pedro agora la'ós haree de'it, uluk Pedro la'o hamutuk ho Jesus, haree milagres barak, monu. Depois que Jesus bá lalehan, Espíritu Santu tun ba Pedro, i Pedro komesa agora halo milagres barak liu duké uluk nia hamutuk ho Jesus. Saida maka ida-ne'e? Ida-ne'e dehan katak ita mós bele mós sai hanesan ne'e. Ita mós bele sai Maromak loos nia atan. Iha uma, iha eskola, iha merkadu, iha servisu fatin, iha ne'ebé-ne'ebé de'it.